Ушы көндәрдә Құдайбердин авылында урындагы башлангыстарды яклау программаһы нигеҙендә хоккей майҙансығы асыу тантанаһы булып уҙҙы. Спорт байрамына үрелгән сарала төрлө ауылдардан килеүсе хоккей командалары үҙ-ара көс һынаштылар. Әйтергә кәрәк, әлеге көндә Құдайбердин ауылының үҙ хоккей командаһы юҡ. Хәҙер уны булдырыуға бөтә мөмкинселектәр ҙә бар, ти ауыл халҡы. Был майҙансығын асыу тантанаһында олоһо ла, кесеһе лә әүҙем ҡатнашты. Күптән көтөп алған ял итеү урыны киләсәктә буш тормаҫ. Яңы объект балаларҙың буш ваҡытын файҙалы һәм күңелле итеп ойошторорға, саф һауала үткәргән ваҡытты арттырырға булышлыҡ итәсәк. Яуа ҡарҙар ерҙе ҡаплап, баҫыу яланды аҡлап, бала-саға сана һөйрәп, йөрөйҙәр ҡарҙы тапап. Спорт төрөн йәштән үҙ иткән хеҙмәт ветераны, оҫта саңғысы Салауат Сыңғыҙов әйтеүенсә, балалар йәштәр менән бер рәттә уларҙың быуыны ла майҙансыҡҡа килеп ял итергә, сәкән һуғыу командаһы төҙөргә ниәтләй. Беҙҙең Құдайбердин ауылы элек-электән үҙенең спортҡа ятышлығы буйынса алдынғылыҡты бирмәне. Ниндәй генә район ярыштарында, һабан туйҙамы, саңғы ярышындамы, волейбол, футбол ярышында ҡатнашҡанда ла ел беренселекте алып ҡайта торғайныҡ беҙ. Беҙҙең команда барһа, башҡа ауылдың, башҡа ауыл советының командалары ана Құдайбердиләр килде, аларҙы беҙ нисек еңербеҙ икән тип, ҡоттарышып, ҡурҡып тора торғайнылар. Мына ошо традицияны дауам итергә, мына был комплекстың, катоктың асылыуы бик әйбәт стимул булыр дип уйлайым инде мин. Сөнки әгәр дә беҙ быға тиклем саңғы буйынса, волейбол буйынса, футбол буйынса беренсе урындарҙы алып килһәк, хәҙер хоккей буйынса ла бәлки беҙ алдынғылыҡты бирмәбеҙ дип уйлайым. Моғайын бында йәштәр генә түгел, мына беҙҙең һымаҡ өлкән кешеләр ҙә килеп, бәлки ҡарап тороу өсөн, бәлки ҡыҙып китһәләр, йүгереп сығып, каток өҫтөнә сығып, боҙ өҫтөнә сығып уйнау өсөн, был беҙҙең өсөн дә ул ҙур шатлыҡ һәм ҡыуаныс дип уйлайым.